Prosiect Porfa Cymru. Mae'r borfa yn tyfu o'r diwedd. Gyda glaw diweddar a nosweithiau cynhesach, bydd twf glaswellt yn uwch na'r galw ar bron pob fferm. Llaeth. Mae'r rhif sy'n cael ei arddangos ar y map yn dangos y cyfradd twf cyfartaledd yn eich rhanbarth. Mae saethau'n nodi'r newid mewn twf ar gyfer y rhanbarth o'i gymharu â'r mesuriad flaenorol. Cyfartaledd tyfiant porfa rhanbarthol ers y mesuriad dwetha. 85 kg o ddeunydd sych fesul hectar y diwrnod. Beef a defaid. Cyfartaledd tyfiant porfa rhanbarthol ers y mesuriad dwetha. 39 kg o ddeunydd sych fesul hectar y diwrnod. Mae'r graff hwn yn dangos tyfiant glaswellt hyd yma eleni ar ffermydd prosiect llaeth a chigeidion a defaid. Mae'n hanfodol gwybod eich galw am hectar yn erbyn tyfiant glaswellt yr hectar yw cadw'n cyfateb yn dda i gynnal glaswellt o ansawdd ar y fferm. Mae'r llinell goch ar y graff hwn yn dangos y galw cyfartalog ar ffermydd prosiectau llaeth eleni hyd yn hyn. Mae'r llinell las o'r diwedd yn nodi bod twf yn fwy na'r galw. Mae'r duedd wedi bod yn debyg ar ein ffermydd cigeidion a defaid, fel y gwelwch o'r graff hwn. Os ydych chi'n bryn o laswellt, cadwch y stoc i symud a defnyddiwch ffensys tu ôl y stoc i wneud y mwyaf o'r cyfle i laswellt aildyfu a gorchuddio'n glaswellt i wella. Wrth edrych ymlaen, dyma'r opsiynau i ddelio â gwarged glaswellt. Tynnwch unrhyw fwydo atodol o'ch system. Trowch unrhyw stoc sydd ar ôl yn y sied allan i laswellt. Tynnwch ardal allan ar gyfer sylwair, os oes angen ar gyfer porthiant gaeaf. Os oes gennych ddigon o orchyd glaswellt, peidiwch â theulu nitrogen ar dir pori. Lledaenwch ar dir sylwair os oes angen. Tynnwch ardal allan ar gyfer pori gohiriedig. Gwnewch yn siŵr bod gennych chi ddosbarth stoc addas i bori'r porthiant o ansawdd gwaith hwn, yn ddiweddarach yn y tymor.